الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله. لصاحب الحزب مولانا بالمدارس والمساجد، مؤسس نهضة الوطن والشيخ محمد زين الدين عبد المجيد، الفاتحة على الفنان المسرور ولوصولهم ولحضورهم ولمحبهم. الفاتحة. بسم الله. ولصاحب القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تؤخر نهضة الوطن ونهضة البلد بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. Pada yang mukarram, waktu dan tempat yang بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang saya hormati Bapak Kadus Dusun Enjer, Bapak-bapak RT yang ada di Dusun Enjer, keluarga, sahabat, wabil khusus kita sahibul musibah yang saya hormati pula, singkatnya hadirin jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama puji beserta syukur silaq tebareng ucap puji syukur nike kole jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang sami boleh hadir leq malam niki, malam yang ketujuh. Malam itu pitu jelo ninggal salah sopoq keluarga tiang pelungguh sami, yakni almarhum Ayahanda Haji Ibrahim. Mudah-mudahan barokah kehadiran tiang pelungguh sami, almarhum ditempatkan di sisinya, diberikan nikmat di dalam kubur, mendapat ampunan, maghfirah Allah di dalam kubur, serta dijadikan kubur menjadi salah satu taman di antara taman surga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan karena kuat beliau berselawat, tentu harap eraq di jelo kiamat, adeq mauq bae syafaat beliau, syafaatul kubra, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ampun jamaah. Jadi karena ndeq terbiasa, tiap dengan saq ninggal dunia, terutama saq araq di Dusun Enjer, ampun, Pak Bandung. Demen malam kepitu atau kesiwaq, jaq adeq saq araq bae jari mauizah, pelajaran atau peringatan leq tiang pelungguh sami sama sira. Karena leq malam niki adalah tumben, jadi mungkin ada di antara jamaah kita yang bertanya-tanya, kira-kira ndeq niat memberatkan, insya Allah ndeq. Karena niki merupakan sunnah hasanah. Artin pekerjaan yang memang ndeq naraq contoh di zaman Rasulullah, tetapi ini adalah merupakan suatu kebaikan yang akan membawa maslahat, membawa tipak khusus oleh sahibul musibah maupun kita saq masih hidup. Yang di sana ada istilahnya bertakziah atau sedikit nasihat tentang kematian. Ampura. Karena ini adalah merupakan hajat dari sahibul musibah, Jadi Umi, tiang tepisiq sekaligus sebagai undangan, insyaallah coba tecobaan walaupun saq ndeq terbiasa. Laguq mudah-mudahan tiang yakin dan percaya tipaq pelungguh sami niki adalah ketika te tiraq anu bagus jaq tentu mele te doang. Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, di kesempatan mangkin niki sendiri teman mulai zikir dan doa. Jadi tiang akan awali sedikit tentang leq sopoq jelo malaikat Jibril datang bertamu ke Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau piaq jadi manusia biasa. Ketika bertamu malaikat Jibril niki, selung-selung bebase jok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan di dalam sebuah hadis, ya isi malaikat Jibril berpesan tipaq Baginda Rasul, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Ya isi malaikat Jibril, "Eh Muhammad, irup wah berembe entan mele irup leq dunie seni. Laguq inget, sengoleq-ngoleq irup leq dunie mesti dan wajib ya mati." Ya isi malaikat Jibril. Terus pesan beliau saq kedua, "Wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquhu." Saq kedua, perangen sai saq mene mele perangen. Cintailah siapa yang kau cintai. Tunah sai saq mene tunah. Ya isi malaikat Jibril. Laguq inget, berembe pun tene saling tunah kangen, saling sayang menyayangi, laguq leq sopoq jelo mesti ya berpisah. Niki dia pesan malaikat Jibril. Terus saq ketelun pesan malaikat Jibril, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka," ingat, "fa innaka fariquhu." Dan berbuatlah. Tesuruh ane berbuat kelah, bertingkah laku berembe ente. Apa saq mele gawe-gawe di dunia. Seolah-olah malaikat Jibril niki ia ngambulang. Laguq ngambulang nike merupakan ada sebuah titipan nasihat leq Nabi Muhammad, tentu Nabi Muhammad akan menyampaikan kepada umatnya, yakni tiang pelungguh sami. Terus, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Gawe wah, apa saq mele gawe di dunia, laguq inget, leq pegawean seno, ya tetuntut pertanggungjawaban. Ya tuntut pertanggungjawaban. Apa saq mele gawe? Apa ndeq naraq dengan larang? Laguq inget, leq pegawean te seno, apakah pegawean te solah maupun lenge, tetep tetuntut pertanggungjawaban. Jadi napi hikmah leq nasihat daripada malaikat Jibril tipaq Baginda Rasul, jamaah sekalian? Ini saq pertame baruq nasihat beliau, dan seorang kematian wajib tiaq terima. Kedua, berembe pun tete cinta, cinta harta, cinta jabatan, cinta anak, cinta istri, toh juga kecintaan niki araq bates. Ya, te berpisah. Terus saq ketelun, ingat, adeq saq selalu mawas diri, berbuat ya solah, ya lenge perbuatan leq dunia, mesti tiaq tetuntut pertanggungjawaban. Dan niki merupakan mauizah leq tiang pelungguh sami, mudah-mudahan sangat bermanfaat. Adeq saq ini ya jeriring. Ketika ente berbuat, berkata, bertingkah laku, tentu kita akan mawas diri. Tepikirang juluq sendeqman bertindak, tepikirang juluq sendeqman beruni, tepikirang juluq sendeqman te berbuat. Nah, sebagai penutup jamaah, yang sekediq datang sampeang sopoq kisah di dalam kitab An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin Kalyubi. Beliau menjelaskan tentang suatu peristiwa pertiken dengan di dalam kubur. Leq cerita niki tiang sampeang, adeq ie jadi motivasi tiang pelungguh sami, adeq saq ini rajin ater keluarga isiq kulhu Fatihah. Leq dalam kitab An-Nawadir tejelasan, araq sopoq Syekh, aran Syekh Saleh Al-Mursi. Beliau niki seorang ulama, laguq kebiasaan Syekh Saleh Al-Mursi niki tiap leq malam Jumat, terutama menjelang subuh, lumbar doang ulahang masjid walaupun saq jaoq taoq gede. Tetep nulahang masjid pas berjamaah sholat subuh di jelo Jumat. Leq tengah malam sendeqman dateng waktu fajar, mulai berangkat beliau ulahang masjid, aran jaq beda renggang taoq gede. Laguq setiap nia ulahang masjid araq sopoq kubur tun ia mun lewati. Demen wah dateng toleq kubur betelah doang. Terus bedoe, semendaq doeang isin kubur no. Terus lanjutang perjalanan menuju masjid. Nah, kebetulan leq waktu seno, Anu, alun-alun saq dateng, ndeqman waktu pajar, ndeqman setengah malam. Beliau berangkat menuju masjid. Wan saq dateng ke masjid dengan selesai sholat tahajud, sholat sunat, ngoneq-ngoneq-ngoneq waktu saq antih, waktu subuh niki mau ketiremah. Nah, kenikan saq tiremah nu tiba-tiba teperituq isin kubur saq girang lalo liwatin. Mubis subuh isin kubur. Terus araq saq ngobrol, bedoe kelompok-kelompok, araq saq pokon jika seneng-seneng wah. Sambil terima sopoq hadiah piring tebungkus isi kain putih, di dalam piring senu penuh dengan makanan. Laguq leq antara saq perlu isin kubur nu araq sopoq manusia saq sangat pakaian anu lengeq, embin udek dekil terus nangis susah lalo. Terus waktu saq dengan tarik ke satu isi piring tebungkus. Musim tung nie jande mauq tesatu, ndeq tebeng. Ndeq mbine maraq tiang pelungguh sami ande tundang roah tebungkusan tepenarak, ya. Mu tiba-tiba mun ndeq temauq bungkusan, ite berembe idap ate angen. Di antara sekian, keluar isin kubur nu lah. Ia angen sopoq pemuda niki leq dalam ipin si Syekh Saleh Al-Mursi niki. Yo berembe tadah nangkaq neq mesaq lalo ndeq mauq bagian. Musim lila lalo taman kan ojok ke dalam kubur. Sementara dengan wah dures leq baun kubur doang, tapi kalau bersenang-senang, nikmati ruan hadiah saq kirimang, saq mauq. Nah. Terus leq dalam ipin niki tulahang isi Syekh Saleh Al-Mursi. Oh, berembe tadah side jaq, hai pemuda, angkaq meni loq ruan pakaian, kelenge, bin ndeq wah mandi letaq, usah kayak sedih. Mem ketuan malik. Oh, Tuan Syekh, wah de serioq ruan dengan saq baruq leq baun kubur nu? Nggih, wah. Tarik dengan mauq doang hadiah. Terus hadiah saq mauq nenu, ie tebeng baruq nu, ie wah saq tekirimang isi keluarga saq masih irup. Tekirimang kulu Fatihah, tekirimang sadakah infak, ie wah jari. Tiap kelemaq Jumat, ie taon tebeng hadiah. Saq sekali seminggu, tiap jelo Jumat. Mbe ruan kulu Fatihah saq wah tekirimang isi anak jari, isi papuq baruq, isi semeton jari, ie teterimaq leq tiap-tiap Jumat. Ie taq teroah, ie taq berseneng-seneng isin kubur ni. Laguq mu tiang mesaq ndeq araq kiriman. Kesusah, lile. Leq kiri kanan batur ke jarak doang saq tiap Jumat mauq hadiah. Musim tung tiang jari araq, oh berembe tadah. Karena tiang niki anu tesodoq temakamang leq kota Basrah. Ya taoq niki, kota Basrah niki kota Irak, Irak mangkin, kota Basrah. Yo berembe cerite nampoq dia tesodoq temakamang, oh meni. Laeq leq sopoq jelo, tiang niki dengan India. Muke berencana yaq kelolo haji kance inaq. Wah saq dateng tengah perjalanan, leq te wah leq Basrah ni, mu tedait kesiq sakit, mu mate. Mu teurus isiq dengan kota Basrah ni, mu tetukaq leq taoq seni, leq kubur seni. Mu inaq kemerariq kance dengan lain. Inaq kance dengan Basrah. Laguq ndeq wah ingetang keselamang kemate no. Ndeq wah baceang ke Fatihah, ndeq wah sedekahang kesiq napi ruan sadakah jariah saq lain-lain dengan jaq tarik. Sampai sekian puluh tahun ke mate ndeq wah ingetang kesiq inaq. Oh, meno, munane. Laguq lamun bau jaq ie Tuan Syekh, side cobaq lalo ketuanang inaq ke. Araq no, waktu kesaq berangkat haji, kadung kelambi, mu araq bagian koleq pedare amaq karaq 1000 real, tuleq kantong. Yang kebilin mati. Terus cobaq nane side ketuanang inaq. Mbe toq empuluq angkeping saq 1000 real, mauq harte warisan oleq amaq. Mode suruq sedekahang. Adeq aku ndeq maraq meni model jari. Tinde suruqang inaq adeq saq inget mane-mane petihe. Hai, mu tiba-tiba pas demen azan subuh leq masjid seno ngase. Ya, tumben lalo kalau saya ngipi. Ini solah ngipi. Mu pedas ruan, wah kata barat. Mbe taoq inaq ni, kance merariq ni, taoq wali ni, ni, mu ie mengingetang. Demen wah selesai solat subuh, Syekh Saleh Al-Mursi niki mun lampaq to leq kota Basrah. Pete unin saq tepajar leq dalem ipin. Lalu pete. Mu masih ingetang, eren ni, dait taoq bale ni, ni kance merariq, beketuan. Tiba-tiba, mu ketaon taoq bale. Mungkin isi beketuan Syekh niki. Eh, Ibu, pire wah bijen? Memang tetu ndeq bije kance semaman saq leq Basrah Irak niki. Pire bijen? Ndeq naraq, ndeq bede anak, suku-suku ndeq araq anak. Malik ke beketuan. Coba dia ingat, araq dia bede anak lain. Mun langsung ingat, oh, wow, araq anak kaq sopoq lain, kance dengan lain, tuli India. Mun anak kesenin saking batin, mele lalo iraq lo haji, laguq baruq sampai leq te Basrah Irak, di dalam perjalanan, mun anak keseno mati. Mun terus aku merariq kance dengan lain. Oh iya, kena ibu. Jadi ubian, wah ngipi meni-meni perjalanan mauq. Tuan bijan deto di dalam kubur, mesti dia salam. Mesti pesen, araq no laeq, bilin mati 1000 dirham. Kepeng mauq bagi harta warisan oleh amaq Jesi. Mulane ada ketuanan. Oh iya, sida sedekah. Mun langsung tinjau inaq nangis terus. Tuh, sadar, oh, kaya memang ndeq ingat ya anak. Terus tobat nasuha, terus ia pengingat dan oh, tentu memang araq udah kepeng 1000 dinar, 1000 dinar. Akhir, udah momen mojaq eke sedekahan ini anak musida nane, dengan kojok fakir miskin. Anak satu di dalam kubur ada mau baik, ya Tuan Syekh, oh sanggup. Laguq sida nane meni, pesen bijan, ndaq dia doang lupa, mana-mana petih sekali sida baca. Soal, ia mesaq dia mau hadiah tetap bilang lemaq Jumat. Saq lain jaraq doang kiriman. Sintung nian ini, sila nangis, nyesal. Nah, akhir malik ulih mun sedekahan dia terus tuan, pemesan daripada almarhum pemuda niki langsung sedekahan isi harta benda sama harta warisan, dia tetap ente baca kulhu petiha isi inaq. Mun malik lampaq tiap kelemaq atau kemalem Jumat. Lampaq lalu lah masjid Syekh niki. Dia main datang dari kubur berdoa doang ju, berdoa. Pasal nonton apa? Malik ngipi. Malik ni ngipi, mun ipin sa terakhir Jumat sa wah sa, napi aran, wah sa ngipi leq Jumat julu, tiba-tiba mulain kan. Mu pemuda sa memang dia mau kiriman niki pakaian luar biasa si kesolah. Mu seneng, mu mau nendah bagian di Jumat senu jaq. Mu iya, menulahang terus Syekh Saleh Al Mursi. Terima kasih Tuan Syekh. Nane jaq tetep tekiriman. Dait araq kepeng saq 1000 dinar nu wah taq tesedekahang. Menane ie menikmati dait tetep membacaang Fatihah, kulhu Fatihah isi inaq. Terima kasih. Nah, mun ie terus bercerita Syekh niki bahwa pertika perjalanan dengan ninggal dunia niki bahwa memang betul adanya. Jadi maksud cerita niki jamaah, adeq de saq ndeq paran kulhu bacaan Fatihah ataupun sedekah niki ndeq sampai ojok dengan mati. Jadi sampai karena alam niki saq paran aran alam barzah memang alam irup te leq alam kubur, alam barzah niki laguq cuma roh te doang. Nah, ya ampun berbeda. Searan nilai bacaan pahala Fatihah, kulhu ataupun doa-doa saq lain niki yang kegenti, yang terubah sida-sida Allah Subhanahu wa Taala dalam bentuk yang lain. Tentu sesuai dengan kebutuhan daripada roh atau nyawa. Mudah-mudahan dengan cerita niki jamaah sekalian termotivasi. Ternyata ndeq leq sopoq kitab doang tejelasan. Yang pun tesunah, lamun telalo ojok kubur, ziarah kubur tesunahan leq jelo Jumat. Karena leq jelo Jumat niki ie tao bergembira isin kubur niki terima ruan kiriman pahala sadakah leq keluarga saq masih irup leq tiap-tiap kelemaq Jumat. Yang pun tanjurang ziarah kubur tiap Jumat. Nah, niki. Mudah-mudahan ada manfaat dengan cerita, tentu cerita niki adalah ada dasarnya dari kitab, leq kitab I'anatut Thalibin juz 2 halaman 143 endah araq dijelaskan tentang cerita-cerita kelebihan-kelebihan ya keluarga saq irup tetap ingat ojok keluarga saq wah ninggal dunia. Nggih, lemaq tesambung niki pada waktu lain tentang cerita-cerita berembe kebeleq pahala dibaca suratul Yasin, berembe pahala bacaan zikir ketika tuah betukaq deh. Selesai saq betukaq niki mun te iringi siq pembacaan suratul Yasin atau zikir tahlil yang lain. Insyaallah lemaq lanjutan. Mungkin sekadar niki atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Akhirul kalam, musila tertutup dengan zikir dan doa. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.